Bravo, fuori, fuori, fuori! Eh sì, come va? Oh no che questi ragazzi. Totu s'impignu postu est dadu dae s'amministratzione provintziale puru. La famiglia. Grazie. L'amministrazione comunale. Sì, l'amministrazione comunale sempre alla squadra. Grazie. E poi uno dei, di questi libri del nostro autore, Grazie. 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 No, perché me l'aveva letto. Ma che sono dato? Gino, Il portiere, il portiere, 2 ore. Io lo faccio secco con te, scommetto. Sei! 5! No, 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 è pari, è pari. 3, 7, 5! 9, 7. Ti sto facendo che paura! Domanda di anche. Non sta di male che mi branco schiaga. No, aspetta. Oh! E io giocavo, però Sì, ma che la canna segue. Da che sapone. Che la caga questo due. Questo senso di Cristi. Sa! Sandro! Sandro! Aiuto! Ah? Cosa? Sandro! Urra, urra muto! Uru, muto! Uru, muto! Urra muto! Sei, chimma muto! Uru, sei, sei, nove, sei, nuru, sei! Otto, otto, sei, otto, trello, trello! Sei, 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 tre, sei, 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 uno, due, sei, chimma, sei, uno, chimma, quattro, sei, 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 quattro, quattro, sei, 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 tre, sei, Urra, urra, passati! Uno, Completare cuddu ferru, no? Aio comintzadu deo a lu a lu dare, però lu cumpletavo fino a chi a tres. Ch'istau là e ch'istau sa Non ce ne sono altri. No, che già questi dovrebbero. Sì, altri Altri sì, coltelli. Ai, mamma mia. Sorridete. Facciali due! Boh! C'è pure le pide Oh, Peppino, non fare casino, eh. Dai, su. Mi proprio a galla! Sembra, sembra un cerbiatto. Ne manca uno, me lo dai? Pure mi sa dentro mi riprendere. Sì che sono andando, io pieno mu. Sì che sono andando. Da noi si vale per 24. Un bicchiere, un bicchiere vuoto! E dopo non c'è. Allora facciamo due basta. Basta questa caffè. Basta. Un po' di meno. Queste dose. No, sì, basta. Oh! Dov'è la? Dove eravate? Cosa volete vedere? La partita? Corri! Oh, Dio forza di Questa bella bambina, tutta mia, tutta mia questa.